Үргэн дэлисэтэй улас хоорондын түсэлнүүдтэ харгы. Буряадай ниислэлдэ медиа хамтаралгын шэнэ шата эхи үгэбэ. Буряад ТВ субаг Хитадай Үбэр Монголой гүрэнэй телерадиокомпаниин нэрэ хүндэтэй түлөөлэгшэдые угтан абаба. Бид нар бол энэ удаа тусгайдан Буряадад хэвлэл мэдээллийн талаар хамтарч ажиллах ийм зорилготой ирсэн, уулзаж, танилцаж, ямар талд хамтарч ажиллах боломж байна уу гэдгийг эрэлхийлж байгаа. Тэгээд өнөөдөр Буряад ТВ телевизэд ирээд, одоо нэвтрүүлэг дээр хамтран ажиллах, хамтарсан сурвалжлага нэгдэж ажиллах энэ тал дээр ярилцлаа. Тэгээд бол ангалхам хамтарсан сурвалжлагыг урилга тавиад, Буряад ТВ телевизээс бидэнтэй хамтарч сурвалжлах, Өвөр Монгол оронд хүрч сурвалжлах энэ тал дээр санал нэгдсэн байна. Тэгвэл эргээд одоо контент нэвтрүүлгийн солилчид нэвтрүүлгийн харилцан хамтарч бэлтгэх энэ тал дээр бас ярьж байгаа. Хожим энэ тал дээр илүү хамтран ажиллахыг хүсэж байна. Хамтын дамжуулганууд дүй дүршэлөөр андалдалга, шухаг контент зохёолго ба эгээ шухалань арадуудай хани барисаанай баян түүхэ тодорхойгоор харуулалга — хоёр талын урдаа табиһан зорилгонууд. Во главе с господином Булак мы сегодня обсудили сотрудничество с китайскими СМИ, в том числе со СМИ из внутренней Монголии. В первую очередь, конечно, это касается контента, который будет создаваться на монгольском и бурятском языках для продвижения нашего родного бурятского языка. Мы, конечно, заинтересованы в новых партнёрах. Мы давно искали себе новые рынки для того, чтобы открыть горизонты для наших программ, в том числе для наших авторов. Сегодня мы достигли первого соглашения, в том числе это медиатур, который погрузит наш народ, нашу республику в туристические особенности, экономические особенности внутренней Монголии и ознакомит с этим регионом. Я думаю, это будет полезный тур для нашего телеканала. Мы наберёмся опытом, мы наберёмся впечатлениями и будем создавать благодаря этому новые программы. Нютаг можын субагта иимэ хэмжээнэй түсэлдэ хабаадалга хадаа мэргэжэлтэ шанарай шэнэ шатада гарахаһаа гадна ехэ харюусалга болоно. Түрэл хэлэн, соёлой хүгжэлтэ аша уратай суг ажаллалга урдамнай хүлеэнэ гээд найданабди. Намсалма Борбонова, Иннокентий Тубаев, Буряад ТВ. Монгол һарын эдир зунай хаһа онсо сагһаа эхилдэг. Буддын шажантанда буянта һара эхи абаа. Энэ һарада хүнэй хэһэн үйлэ, хэрэг бүхэниинь 100 000 дахин хүсэтэй болодог. Буддын шажанай түүхын ёһоор энэл һарада Будда Шигэмуни мүндэлжэ, гэгээрэлдэ хүрэжэ, нирваанай дүрэ үзүүлжэ, наһанһаа нүгшэһэн юм. Һүзэгшэд буянта һарын хугасаа соодо ошожо, гороо хэжэ, бурхандаа мүргэжэ, бэеэ, мүн ухаан бодолоо арюудхаха, гол түлэб буян үйлэдэхэ гэжэ оролдодог. Үри хүбүүдээ дасандаа сугтаа ерээд лэ, харуулаад лэ, иимэ-иимэ буддын шажантай мандууд байнабди. Тиихэдэ иимэ-иимэ буян хэрэгтэй байна. Тиихэдэ энэ үри хүбүүдтээ харуулжа ябахадаа ехэ һайн байха. Буянта һарада олон һүзэгшэд масаг сахидаг. Мяха эдихэ, архи тамхи татахань тон харюутай. Муу зангаа орхихо, заһаха гээшэ буян үйлэдэлгын түрүүшын алхам болоно. Ямар шажантай хүн байгаа һаа, бүхы зонуушаа туһалаад лэ, сэдьхэлынь һайн тээшэнь болгоод лэ, иигээд лэ бүхы манай ламанарнай ябагты гээд лэ ходо зорюулжа байдаг гээшэ даа. Тиихэдэ бүхы тэрэ ажал ехэ ябуулагдажа байдаг. Та бүгэндэ бодоһон сэдьхэл һанаан бүтэхэтнай болтогой. Ом мани бадмэ хум. Буянта һара июниин 17 болотор үргэлжэлхэ. Тиихэдээ ламанар һануулна: энэ хугасаа соо ганса дасан дугануудаар ябаха бэшэ, харин эгээл шухалань зондо туһаламжа үзүүлхэ, амитан бүхэниие хайрлаха энэрхы сэдьхэл түрүүлхэ хэрэгтэй. Арюна Цырендашиева, Сэсэг Сономова, Анастасия Шадрина, Буряад ТВ, Шэтэ хотоһоо.